10 шықәса раԥхьа Аԥсны ахьчаҩцәа рабџьар еиҵымхӡакәа рыԥсы ршьозҭгьы, 2008 шықәса август 26 инаркны ҳҳәынҭқарра аҭынчра азыхынҳәит уҳәар алшоит. Избанзар, Урыстәыла иазханаҵеит Аԥсны ахьыԥшымра. Ари аҭоурыхтә хҭыс алацәажәаразы Аҟәаҟа иааит Урыстәылеи, Ҭырқәтәылеи, Британиеи, Италиеи, Германиеи уҳәа атәылақәа рыҟнытә ауаажәларратәи аполитикатә усзуҩцәеи, аполитологцәеи, аҵарауааи. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аконференциа аусура аартуа иазгәеиҭеит, 10 шықәса раԥхьа иҟалаз аполитикатә хҭыс иналукааша аҵакы шамоу аԥсуа милаҭ рыҿиара амҩаҟны. Ҳаҭыр зқәу жәларбжьаратәи аконференциа алахәылацәа, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа! Агәахәара ду снаҭоит, ҳхьыԥшымра азхаҵара 10 шықәса ахыҵра иазку ари аныҳәамш ду аҽалархәразын ҳаԥсадгьыл ахь шәымҩахыҵра. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәалаҟара бзиа, аманшәалара, аихьӡара ҿыцқәа. Уважаемые участники международной конференции, уважаемые гости, ваш высокий форум наполнен глубоким символическим смыслом и чрезвычайно актуален, потому что он посвящён яркому и знаковому политическому событию, десятилетию признания независимости Республики Абхазия, ознаменовавшему собой качественно новый этап развития абхазо-российских отношений. Думаю, что рано или поздно мы дождёмся того, что Россия признает независимость Абхазии. И дождёмся мы этого не от каких-то политических кругов, а именно от тех, кто будет руководить Россией, подчеркивал первый президент нашей республики Ардзинба Владислав Григорьевич, стоявший у истоков национально-освободительного движения и возрождения нашей государственности. В эти дни мы вновь окидываем взором августовские события 2008 года. Тщетные усилия некоторых западных политиков, изощрённо пытающихся сгладить, затушевать факты откровенного геноцида, совершённого Грузией в отношении Южной Осетии. Предыстория признания независимости и суверенитета Абхазии и Южной Осетии — это целая документальная летопись, уникальная хроника событий, заслуживающая более пристального научно-исследовательского внимания историков, политологов и конфликтологов. Думаю, что работа в этом направлении начинает набирать полные обороты на нынешнем этапе, когда время и опыт дают достаточно оснований для более масштабной и многогранной причинно-следственной оценки произошедших на Кавказе событий. Аԥсны Ахада убасгьы Нарҭбаан дазааҭгылеит аҳәынҭқарратә хьыԥшымра азхаҵара аиура амҩаҿы Аԥсны анапхгареи ауаажәлари изнысыз аҭоурых. Жәларбжьаратәи аконференциаҿы ажәахәқәа рыла иқәгылеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра аԥшьбатәи адепартамент аиҳабы Алексеи Павловски, Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Андреи Ющенко, аполитолог Андроник Миграниан. Адныҳәаларақәа ҟарҵеит Приднестровиа Молдавиатәи Ареспубликеи Аахыҵ Уаԥстәылеи Ареспублика Арцахи реиҳабацәа рхаҭарнакцәа. Анаҩс аконференциа иалахәыз идырбан Аԥсны ахьыԥшымра 10 шықәса ахыҵра иазкыз адокументалтә фильм. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.